Kunngikkormiut avannaarsuani silaannakkut angalareerlutik umiarsuarminnut Danebrogimut Aasianni ikigamik Nuup tungaanut imaatigut angalasussanngorput. Aqqusaagassaqaaluppullu. Imaatigut angalasinnarlutik Nuummiit aamma Kujataanukassapput, umiarsuartik tassani qimallugu Kujataani angalassallutik. Kujataani sikorsuit angallannikkut akimmisaartitsisut kunngikkormiut angalanerannut aamma kalluipput. Naallu angalanermi pilersaarutit allanngortinneqalaaraluartut sikorsuit aqqutaani nanorsiortitsinngujuuleraluaqaat. Uani aallakaatitassiami kunngikkormiut Qeqertarsuarmiinnerannit, Attumiinnerannit, Sisimiuniinnerannit, Kujataanilu Igalikumiinnerannit, Narsamiinnerannit Qassiarsummiinnerannillu takusaqassaagut. Tikeraat Qeqertarsuarmut juunip 30-ani tikikkamik illoqarfittaanukartinnatik allamik pissanganartumik pisassaqarput. Qeqertarsuummi illoqarfiata ungasinngisaani Qaqqaliami angakkussarfiup arfernut tusarnaartarfittaava atoqqaartissagamikku Qaqqaliamut majuaqqaarallarput. Arfernullu mikrofonit arferit Qeqertarsuup tunuaniittut ilisimasaqarfiginerulernissaannut iluaqutaasussat pillugit angakkussarfimmeersunit nassuiaanneqarput. Mikrofoni immami 25 meterisut itisigisumut inissinneqarsimasoq iluaqutigalugu arferit tusarnaarneqarsinnaalerput. Taannaluunna tikeraat peqatigalugit atoqqaartinneqartoq. Arferit sorliit qaqugukkut Qeqertarsuup tunuaniittarnersut tusarnaarsinnaalernikkut paasineqarsinnaalissaaq. Uanilu arfiviit nipiliorneri marsimi immiunneqarsimasut ilisimatusartut ilaata tusarnaartippai. Det vil jeg rigtig gerne have spurgt forsvaret på. Det lyder som en alarm. Og det er virkelig sådan, vi sidder og taler til hinanden. Kunngikkormiut Qaqqaliamiinnerminni arfernik takunngikkaluarlutik tusarnaakkutsoorsinnarlugit taamaalilluni Qeqertarsuup illoqarfittaanukarsinnaalerput. Tikeraat niuffiortorpassuaqarput pisarnertullu pisortatigoortumik tikilluaqquneqarlutik. Kunngikkormiut tikeraarnerminni kisissaanngingajattunik ilassiorneqartartut maluginiagassanut ilaavoq. Qeqertarsuarmiinnerminni kutaagaannut ilaavoq Liam Enoksen. Kunngi pitaarakku. Aa, qanorooq? Asuk. Arlaannik oqaaseqarpa? Naa. Kunngi kutaarlugu qanoq ippa? Ajunng. Kutaarusukkakku? Suu. Taava qanoq iliva? Ajunngilara. Kunngikkormiut malitsissaaleqinnguarnatik Qeqertarsuarmi hotelip tungaanukarput. Taqqamani qaaqqusanut ilasseqatiginnissallutik. Kunngikkut tikinneranni niuffiortut ilaat oqaluttuassartalimmik nassarluni tikilluaqqusiartorpoq. Mary Qeqertarsuarmeeqqaaqqaarmat una aappalaartoq pissarsiarinikuuarput. Taamanili toqqortaatigivarput. Suminngaanniit taamani pissarsiaraasi? Taamanikkut tikittussanngormata agguaanikuugamik aappalaartuaqqani. Taamanili tassa paarivakka. Taamani maaniimmat qangamaajuna? Qassimiussuaq 2003. Tamatuma missaaniunnguatsiarpoq. Taamanili. Nej. Fire, immaqa fire. Firemi. Firemi. Suu. Sooruna taama allaanngivipput nutaaq paarilluarsimagaat? Paarilluarnikuugatsigu taamanili. Ernerput taamanikkut tikeqqaarmat Mary. Naasuni tunisisuunikuugami. Nammineq toqqarlugu kina niviarsiaraq ilagissanerlugu. Dronningimut taanna pukitsinik tunisisoq. Nammineq dronningimut tunisisoq. Nammineq Marymut tunisilluni. Taava taamanili toqqortaatigivagit. Taava aamma ukioq manna allatut pisoqarpoq. Tunisisoq eqqarsaatigalugu susoqartoq? Aap, panipput nukarleq sianerfigitinnikuugami, dronningikkut tikilerpata, pukitsinik tunisisinnaanersoq. Blomsterpigesinnaanersoq. Suu. Ima taamatut persuarsiorpasinnerit ersarippoq. Kunngikkormiut qanoq illit pingaartitsigaat? Malinnaajuaannarpugut arlaannik suniaraangata kunngikkormiut. Nuannarisarpagut malinnaaffigalugu. Soorlu studentinngortitsimmata aamma malinnaavugut. Sooruna malinnaaffigisarpit? Nuannarigatsigit kunngikkormiut. Nunatsinnut qanoq isumaqarsoraanngit, tassami illit isummat malillugu nunatsinnut kunngikkormiut qanoq isumaqarpit? Ingasappoq Frederik, nunatsinni nuannarinninnera, nunatsinni pingaartitsinera, uanga nuannarigakku. Imanna ataatsimut tamaat kunngikkormiut isumaqarpunga nunarput aamma pingaartikkaat taakku, taava aamma pingaartippakka. Tina Brobergip pania Naja-Nuka Broberg anaanaata oqarneratut dronningimut naasunik tunisivoq. Nuannerpoq, allamik misigisaqalaarluni. Arlaatigut piareersarpit tunniussisuunissarmut? Piareersalaarpugut. Soorlu oqaluttuarput susoqassanersoq, sumilu nikorfassanersugut. Taavalu imaattussasugut. Qanoq ippa massakkut qaangiuppat tunniussereerpat? Qaangiuppoq. Eqqarsaatigivallaartariaqarunnaarpoq. Tungaanut eqqarsaatigilluattaagakku? Pissanganalaarluni nalullugu susoqassanersoq. Tikeraat ullup ilarujussuaq Qeqertarsuarmiikkamik pisassanik ulikkaarput, ualilersorlu seqineq nuillattaalersoq arsaattarfimmi piareersaattunnguaqarpoq. Ilaqutariinnummi arpatsitsineq kunngikkormiut meerartaannik peqataaffigineqartoq aaqqissuussanut ilaavoq. Otte, syv, seks, fem, fire, tre, to, en, go! Ilaqutariit arpanneranni peqataasut nunamut qularnanngitsumik alianaalluinnartumut arpapput. Arpaqataasorlu ilisarnarluartoq, tassa Prins Vincent, ilaanni katangaatsiarsimallugit sukkanerpaalluni apuuppoq. Arpaqataasullu nuannisarsimapput. Arpattugut. Qanoq ippa, nalinginnaasumik arpattarpit? Suu. Massakkut allaaneruvoq arpannersoq. Qanoruna allaanerussuteqarpa? Qanoq mikineruinnarluni aqqutaa. Arpaqatigivasi prinsessikkut prinsilu. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Kunngikkormiunik arpaqateqartarneq qaqutigoormat arpaqataasut alutorsaapput. Alutornaq. Taavalu ullumikkut kialluni, tipigilluni pinngortitaq, misigisat immikkuullarit. Taamatut oqarputit immikkuullarittut arpaqatigiit. Sooruna immikkuullarit? Arpattuaannangajakkama uanga taava ukioq manna arpassinnaarpiannginnama nunamut aatsaat arpaqqaatinni taakku ilaasut immikkuullarissuaq. Suu. Taamatut kunngikkormiunik arpaqataasoqarnera qanoq sunniuteqassasoraajuk oqarputit arpattarlutit? Qanoq inuppalaarnerujussuit taakku taamaattumik ima immikkuullaripput tassa arpaqatigiinnaraatigut nuanneq. Sunniuteqassaaq aamma meeqqat kajuminnerullutik pinngortitamut arpalluni nuanninaarlugu uerinarami. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen tikeraarteqarluni aamma nuannaarpoq. Nuanneqaaq aamma tuppallorneqaaq kommunitsinni taama amerlatigisut tikimmatigit, tassa Aasiannut Qaanaaminngaanniit meriarlutik kunngiumiarsuaannut ikiartoramik. Taava massakkut ullumikkut Qeqertarsuarmi, ullut tamaat Qeqertarsuarmiipput. Taava unnugu aallaruni aqagu ullaakkut qulinut Attumut pisussaapput. Aamma Attu ukiut 50 matuma siorna kunngikkunik kingullermik tikeraartoqarnikuugama taakani ornitassagutta persuarsiortorujussuuppasippoq. Kunngikkormiut tikeraarneranni sillimaniarneq pingaarutilinnut ilaavoq, sillimaniarnermi sulisut ilagaat politiit. Suliarlu tamanna annertusoq politiit pisortaat oqaluttuarpoq. Altså, det er et stort apparat, når du kigger. Suliaq annertuvoq. Arsaattarfimmi manna qiviarukku politeerpassuit takusinnaavatit. Kisianni tunngaviatigut uagut pingaarutilittut inissisimanngilagut, uagummi pisut qeqqaniinnginnatta. Innuttaasut kunngikkormiullu taakkuupput qitiusut. Sillimaniarneq PET-kkut suleqatigalugit suliaqarput. Taamaammallu pisariaqartinneqartut maani sullipput. Suliartillu annertugaluarluni nuannersuusoq politiit pisortaata erseqqissaatigaa. Selvom det er jo, sikkerhed er et alvorligt emne, så er der Sillimaniarneq asuliinnaanngilaq. Taamaakkaluartoq inuit qungajulallutillu nuannaarput. Sulisut suliaq una nuannaarlutik suliaraat. Kunngikkormiunillu paarsaqataaneq nuannarilugu. Qujanartumik piffissaqarluartarpugut, soorlu ullumikkut. Innuttaasut oqaloqatiginissaannut piffissaqarluarpugut. Taamaammat suliaq pikkunarlunilu annertugaluartoq. Sulisukkalu nuannareqaarput. Politiillu pisarnermit allaanerulaartumik atisalersimapput, qilernerusaqarput teqqiaqarlutillu. At vi tager de her kasketter på, det er faktisk blot for at markere, at det er en særlig Teqqiat ukua immikkuullarissumik pisoqarnera takutinniarlugu atorpagut. Aamma pisarnermit ersarinneruniarluta atortarpagut. Inuppassuimmi maaniittut qiviaraanni teqqiat atukkatta ersarinnerit takuneqarsinnaavoq. Qeqertarsuaq nuannisarluarfigereerlugu aalangaatsiareerlutillu tikeraat ingerlaqqinnialerput. Aallartinnatilli nunap alianaatsorsuaq takusaqqaarallarpaat. Taamaalilluni kujammut ingerlaqqissinnaalerput tamatumuunami attumukassagamik. Qeqertarsuarmiillu aallarmata kunngikkut umiarsuaat umiarsuarmit alapernaarsuummit immikkut ilassinneqarpoq. Aqaguani tassa juulip aallaqqaataani umiarsuaq Dannebrog Attup saanut pisimavoq. Attormiut kunngikkormiunit ukiuni 50-ini tikinneqarsimanngillat. Taamani dronning Margrethe tikimmat najuussimasut ilagaat Jens Filemonsen. Tassa taamani sitangissuaq tarajorteriusaatigut majuarnissaanut kusanartumik majuarfitarlugu atersualinni aappaluttumik majuarput. Ii, ataqqinnigaarluta tikilluaqquarput. Taava uanga avinngarusimalaariarama immikkut soorlu qiviarluta sikilluni ilassimmatigut ilassivarput. Tuppallernarpoq. Attullu tikeraarneqarnera pingaartorsiutigaat. Uannut pingaartupilorujussuuvoq, nunarput isorartoq, nunaqarfiillu, illoqarfiillu amerlasuut puigornagu aamma maanga tikissinnaanera assorsuaq immikkut eqqarsaatiginerluni nuannerpoq. Kiisamilu tikeraat nuinnaqaat. Naasunik tunisisuupput Mikisuluk Carlsen Inalliaq Ludvigsenilu. Naasullu Inalliap anaanaata suliarisimavai. Pingaarnertut nunatta naasuineq aallernikuuvugut nunavimmukarluta ippassaq unnukkut uigalu, tassa attuliaramik attumik pissarineqarsinnaasunik pingaartillugu ujaasivunga kusanarnersiiviartorlunga. Suli naasoqalivinnikuunngikkaluarami imaanna aputaarutiaaginnami taava kisianni naasimasunnguit taakku atorluarniarlugit. Piareerpoq. Qanoq ippa taava suliaralugit taakku nalunagu kunngikkormiunut tunniunneqartut? Allaaginnami tassa kusannani sapilerlu. Kunngikkormiunooriarami soorlu tassa. Ilakkama aperisajaarpakka, qanoq ippat? Ajunngilaq. Kisianni kusanarnerammatik. Tassami aamma pissarsiassagut taakkunnguummata taakku atorluarlugit. Taamatut qangali suliaqartarpit? Naasulerisiivunga, Tassami imminut imaattoq savaateqarfimminngaanniit aamma qaatuutarigakku iperaannarsinnaannginnakku nuannarisarivakka. Paninilu naasunik tunniussimmat anaanaa tulluusimaarpoq. Qiiaaminaq paneerikasiit tunniussisoq. Inequnaqaaq. Ulloq manna Attumut tikeraarnerat qanoq eqqaamasaqarfigissavit? Tungaanut ulapissuataarnikuugatta ippassaq qasulluta. Aamma erinarsoratta, erinarsortuugatta uigalu taava pisassaqarujussuaannaavilluta pigatta piareersarluta pikisunut peqataasorujussuuvugut. Nuanneqaaq, puiunaattorujussuuvoq. Soorlu ulluni angisuunut allatulli pikinerujussuuvoq. Er I klar? Tikeraat eqqaassutissamik Attumi aamma uleerseqataapput. Taassuma ujaqqap oqaluttuassartai assigiinngilaartut marluupput, tassa siullermik ilaqutariit Rasmussenikkut una ujarak siulerisimasaata kananngaanniit napparsimareernermi kingorna nukini misilinniarlugit ikkunga majunnikuusimavaa. Eqqaassutissaq uleerneqareermat kunngip anaanami oqaluffik ukiut 50-it matuma siorna atoqqaartitaa nulianilu takusarpaat. Tikilluaqqusisuuvoq nunatsinni biskoppi Paneeraq Siegstad. Aggustip 18-ianni 1974-imi oqaluffik manna atoqqaartinneqarpoq. Taamanikkut aamma Friarup anaanaat dronningerput aamma tamaaniissimavoq. Taamaattumik nuannerpoq takutissinnaallugu. Taamanikkut 60-ikkunni nunaqarfiit maani eqqaaniittut matoorarneqarmata Attu innunnikuugami. Taamaattumillu anginerusumik oqaluffittaartariaqalernikuullutik. Taamaattumik 74-imi atoqqaartitaq massakkumut atorparput. Uannut aamma oqaluffik manna immikkut pingaaruteqarpoq. Tamaani kuisillungalu qeqarnikuuvunga. Qamanilu kristumiut meerartaasa ilisimasassaat aamma ilinniartitsissutigineqarnikuullutik uannut. Qanoq ippit taamatut ila persuarsiornartuuvormi ulloq misigissutsit suut atorpigit? Eqqaamasaqarnaqaaq asannitsit inuit qimagutereersut taavalu utoqqaat nammineq peroriartorama maani immikkut uannut pingaarutillit puigorsimanngilakka. Kisianni aamma nuannaarpunga meeqqat inuusuttullu takugaat Attu taamanna tikeraarneqarsinnaasoq. Tassa aamma nuannerpoq Naalakkersuisut siulittaasuat borgmesterit malitsitillu tamaaniikkamik. Imaallaat pissutsit piviusut qanoq innersut, inunnguit qanoq ilakkuminartiginersut, tamaani aamma takuaat. Tikeraat oqaluffimmiissinnarlutik pisuttuarlutik nunaqarfimmi ingerlaarput. Attormiut ringvejeertugaat aqqutigalugu meeqqeriviliarput, meeqqerivimmiissinnarlutillu katersortarfiliarlutik. Tassani tunissutisipput, tunissutissamik suliaqartuuvoq attormiu Jens Abrahamsen. Og mor, der gav gaven til hende. Så man må sige, at historien gentager sig på den måde. Ja. Tillykke. Tusind tak. Ej, hvor er I søde. Tanngattorujorujuk, tanngarsuartorsuuvoq, aatsaannguaq taama kusanartigisumik imaat tunitsippoq. Illimmi tanngappit? Tassa tanngappunga. Qujaruttorami qasseriarluni assamminnerpaaq. Attullu kunngikkoormiunit tikeraarneqartarnera qaqutigoormat Attumi perortoq maannali Ilulissani najugalik Pavia Filemonsen ilaquttanilu Ilulissaniit tikissimapput. Ilulissaninngaanniit kunngikkut takorusullutigu maanngarpugut ilaquttakkalu. Kisianni maanngarniarnersi pikkunalaarsimasoq paasivara, susoqaramiuk? Ja, tassa motoorerlukkama inuiattut ullorsiorneranili motoori immaqa suliassartaqalermat ujartorlugu, ujartorlugu ippassaani aatsaat nassaarigalugu paasivarput angumersisinnaanngorluta tamaani peqataanissatsinnut. Imalu takorusussimatigai allaat suliffimminiit freertariaqarsimalluni. Tassa ullumikkut aamma sulisussaagaluarpunga. Tassa kunngikkut pingaartillugit nunat peroriartorfinni. Taanna sulinngitsoornissara inissaqartippara. Taava tassa imaappoq naatsorsuutigivara utertariaqalissasutit aallarpata, qanoq pissuit? Tassa ullumikkut kunngikkut maanna najuutereerpata uninngalaanngualaarluta Ilulissanut angerlaqqipallassaaq. Paavia ilaquttanilu kisimik ingerlaqqittussaanngillat, kunngimi dronningilu aamma ingerlaqqissapput. Tamatumuunalu Sisimiunukassallutik umiarsuarminnukaannaqaat. Aqaguani tassalu juulip aappaani tikeraat Sisimiunut tikilermata inissitassat kingulliit tikittoorniartut inississorpaat. Qaannallu umiarsuaq Dannebrog parsiarlugu aallareerput. Niuffiortut utoqqarniit meeqqanut aamma piareerluinnalersut pisortatigoortumik tikilluaqqusisussat natersuaq aappaluttoq inissinniarlugu ikioqatigeeriaramik aamma piareerluinnalersut takuneqarsinnaavoq. Kunngi Frederik dronning Marylu Pituffimmiinnerminni, Qaanaamiinnerminni, Aasianniinnerminni, Qeqertarsuarmiinnerminni, Attumiinnerminnilu kalaallisoorsimanatik kalaallisuulersimallutik umiarsuarminniit nuinnaqaat. Qanoq ippa kalaallisoorlutit anillakkamik? Pilluaannaq nuanneq. Takujuminut tulluarinermillu nuliata kalaallisuut. Niuffissartillu piareermat Sisimiormiunit nuannarineqaqalutik niupput. Pisortatigoortumik tikilluaqquneqareeramik utoqqaat niuffiortut ilassiartoqqaarpaat. Borgmesterilu oqalugiarnissamut piareersarsimasoq aamma borgmesteriunermini kunngikkormiunik siullermeerluni tikeraartoqartoq oqalugiarluni aallartiinnaqaaq. Asasarput kunngi Frederik nunatsinni ukiorpassuarni sungiusimasatsitut kunngissamik taasartagit maanna kunngitut taaguuteqalernerit sungiunniartariaqassavarput, tassami ilaatigut suli kunngissamik taaneqartarnerit tusartarpara. Dronning Mary nalunngisatsitut uiit Frederik kalaallinit assorujussuaq nuannarineqarlunilu asaneqarpoq. Tamannalu tunngavigalugu tupinnanngitsumik kalaallinit illit ukuartorpaatsit. Qularinnginneralu oqaaseq ukuarput, illit pillutit siunissami tusartuartarumaaripput. Imaluunniit kalaallit nuannersumik oqartariaasiat malillugu ajoranimi taanna ukuarput. Borgmesteri tikeraartoqarnerani ulapimmat ulloq taanna apersunngilarput. Aqaguanili tikeraat aallareersullu naapikkatsinni tikeraartoqarnissaminut pissangasimaqaluni oqaluttuarpoq. Ukiunimi arfineq-marlunni borgmesteriunermini kunngikkormiunik siullermeerluni tikeraartoqarpoq. Naallu borgmesteritut misilittagartusilaaleraluarluni allaat sininnaviillattaasimavoq. Tikinnissaannut ullut marluinnanngortullu pissanganarsigami taava sinnarlunnalaarluni taava pissangasimavunga. Suna pissangatiginerpaanga? Asukiaq immaqa inunnik taamak qaffasitsigisunik tassa kunngikkormiunik ataqqinartunik tikilluaqqusinissaq taavalu ullormut ilaginissaat pilersaarutit ajunngitsumik ingerlassanersut taanna pissanganarnerpaanikuuvoq. Imaluunniit alianaarlutit qimusseqqikkusuleruit Sisimiuniit Kangerlussuarmut upernaakkut qimussernissanut periarfissaqarputit, qimussertalernikuugama attaviginnassavarma. Tassa nalunngisatsitut kunngerput pinngortitamiinnermik taavalu ilungersunalaartunik timersornermik peqataanissaminnik nuannarisaqartuuvoq, taamaammat una ATV-nut aqqutissarput imaluunniit Kangerlussuup Sisimiullu akornanni periarfissarpassuit tassani oqaatigivakka, taavalu aamma qimusseriarnissaminut alianaarluni pigerusuppat qimusseqatiginissaanut qaaqquara. Taanna pillugu oqaloqatigeqqippisi? Annertunerusumik naamik, kisianni eqqartorpagut periarfissat assigiinngitsut aamma malunnarpoq ilisimareerai. Kunngilumi ilanilu aasivissuit nipisat pillugit katersugaasivimmi paasisassarsioreerlutik nalunngilluakkaminukartussanngorpoq. Dronning Mary prinsesse Josephinalu pissassarfimmukartussanngortut, kunngi Frederik prins Vincentilu maanga qimmeqarfimmukartussaapput. Tamaaniipput aappariit Paarma aamma Ulloriaq Kreutzmannip qimmii. Nuannerunarpoq. Arlaatigut piareersarnikuuisi? Tassa soorunami manna tassami piareersalaarnikuuarput, torersalaarlugulu qimmillu imaat piaraaterput piaraqaatta kananiikkaluarama maanga nuutipparput. Kreutzmannikkut suliffeqarfik Milik Productions aallartinnikuuaat, suliffeqarfillu taanna qimmit nerisassaannik tunisassiorfiuvoq. Qimmit nerisassaasa oqaluttuarinissaasa saniatigut aappariit piareersarsimapput. Erniinnannguaq kunngi tamaanngassaaq, taava qimmit ilisaritinniarpakka qimmillu nerisassai takulaarniarpai. Qimmit qimuttut ukioq naallugu paaqqutarisassaapput, nerisinneqartartussaapput immiseqartinneqartuaannartussaallutillu. Taamaammat aappariit aamma isumaginerinut ikioqatigiittarput. Aasaanerani paarinerisarpakka. Ulloriaq suliffimminni atatillugu qaammatit arlallit angalasarama aasaanerani. Taava tassa uanga qimmit isumagisarpakka. Qimmit inuttaalu piareerluinnartullu ullormut takuniaasussat takkutiinnaqaat. Hej. Og velkommen til vores hundeplads. Tak. Tak. Ja, fordi jeg har skrevet, læst det. Vi har læst lidt om jeres projekt. Det er meget spændende. Qimmit nerisassaat puisip neqaanik, savap neqaanik, saarulliit qalerallillu perlukuinik suliaasut Ulloriap kunngikkormiunut oqaluttuarai. Men alle hundene her, det er unge, det er 4, 5 år gammel. Ham her, han er kun halvandet år gammel. Qimmillu nerisassai paasisaqarfigilluareerlugit kunngi prinsillu qimmit ilassillugillu nerisittussanngorpaat. Naami! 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 Kunngi prinsillu qimmit ilassioreerlugit nunakkut angallavissaq alla takusartussanngorpaat. Sisimiummi Kangerlussuullu akornanni ATV-nut aqqusinissaq oktoberip tallimaani ammartussaq takuniarpaat. Takuniaannarnagulu UTV-nik misilillugu ingerlaarfigitsiaramikku qanoq pikkusutsiginersut aperisariaqarunanngivipput. Det er lidt mere sikkert i sneen end i sådan en. Ja, det er det. rigtig godt gæder jo. Jeg håber, I opdager det. Ja, det er noget. Men det er faktisk, man mærker ikke ret. Tamatuma kingorna Taserallip eqqaani arpatsitsineq aallartikkiartorpaat. Pisuttuaatigalutillu naluttarfissaq pillugu pilersaarummik saqqummiiffigineqarlutik. Sisimiuni angumerisassanik ulikkaaramik pisuttuakuttoorsinnarlutik KTI takusarpaat. Tassanilu assigiinngitsunik aamma saqqummiisoqarpoq. Ullormut pisorpassuit suli naammassinngillat. Innuttaasunummi timersortarfimmi kaffillernersuarmut aamma peqataasussaapput. Tamaani ilaatigut qitimmik takutitsisoqarpoq. Kaffisoriarpassuillu kunngikkunnik qanimut takunnissimasut alutorsaapput, minnerunngitsumik kunngip kusanai. Kunngi una kusanara, kusanannguarput. Iluatsillugu maaniinnera alakkariga, feriarnera iluatsivillugu. Taamaallaat Pituffimmi sulillunga, kunngikkut aamma tikeraartut, suli katinngitsut. Prinsenneriugaluaq, dronningikkut tamarmik tikeraartut. Kavalerisuugatta taamanikkut Ateeralu Helenamik atilik. Taava oqarami uanga prinsennerit kavajalassagiga. Uanga allapinnginnakku kusanannguara. Kavajalerniarlugu prinsenneriup talini, qanoq atisinniarsari, qanoq uanga kavajaa paaralugu. Isiginermi ikunga, kavajalersorniartukassaq puujorlugu. Qanoq, kavajalerniarlugu tassa illaqatigivakka, dronningilu, dronning Marilu, kunngi Frederikillu. Kusanannguaralu. Kusanannguarigimmi paasiva? Naa, paasinikuunngilara. Tassa qungujulaqatigiinnarpugut. Massakkut periarfissaqarputit oqarfiginissaanut. Taamaaliassava? Ai, ai, ittoq. Utuma ittoq. Imaassinnaavoq. Ilaallu kunngikkorsiuissorsimapput. Suu, ilassivakka kunngikkormiut umiarsualivimmit taava qimmeqarfimmiimmatalu, taavalu ATV-ermata maanilu kaffillermata ilaallunga. 2016-imi Arctic Circle Race-imi arpaqataammat Arena Chef-iullunga, tikinnerani paareriarlugu arpattut kingulliit tikimmat taava, assilisittorpassuarni kunngissap massakkut kunngip eqillunga assiutigivara kusanartorujussuarmik. Kunngikkut nuannersorujussuupput tikinnera. Sooruna, kunngikkunni pingaartitsisuusutit? Kunngikkut nuannarisorujussuuakka ingammik kunngitaarput, inuppalaartorujussuugami kalaallinillu nuannarisaqarlugit takuarpullu massakkut qanoq nuannertigisumik innuttaasut ilassiorai. Inuppalaarnera nuannersorujussuugami. Tassa kunngissaassulluni tikittuartarnikuuvoq massakkullu kunngiunermini siullerpaamik tikilluni. Ilinnut qanoq taanna misinnarpa? Pikkunartorujussuuvoq takullugu, taakkulu meerannguit marluk qanoq nuannaartigisut takullugit, qimmiarannguaq paaralugu, qimmiit nerisitsisut, qanoq nuannisartigisut sissami ilassiortut. ATV-nik aallalersut. Nuannisavata avataartut isigalugit nuannersorujussuuvoq. Tassa immaqa amerlanerit eqqarsaatigissagaanni sumiiffippassuarnukarsimavutit ullumi maannamut. Sooruna? Tassa pingaartikkakku ulloq una allaanerujussuusoq ulluinnarninngaanniit kunngerput ilaa maaniippoq qaqugu tikeqqissava. Naluarput suli taava ulloq taanna pingaartorujussuartut isigigakku. Suliassarpassuaqaraluarlunga lastbiilerama taakkua sussakkeerallalaarlugit kunngikkusiorpunga aqagumi suliassanugulu peqqilissaqqaarama aasiit. Must be fantastic. Taamaalilluni Uinnguaq Berthelsen kunngikkormiullu eqqissigallarsinnaalerput. Kunngikkormiummi qaaqqussanik umiarsuarminni ilasseqatigiinneriarlutik ullullu kingulliit inussingaatsiarnikuullutik Kangerlussuatsiamukassapput. Qularnanngitsumillu tassani alianaassiorlutillu eqqissisimaarsimassallutik. Kingornalu Nuuliarput. Nuummi pisortatigoortumik aaqqissuussat assigiinngitsut peqataaffigissallugit. Taakkua ilarpassuit KNR TV-kkut aallakaatereernikuummata aallakaatitami uani annertunerusumik takusaqarfigissanngilagut. Kujataanulli angalanerat aallakaatitap sinnerani takusaqarfigeriartigu. Aallakaatitaq aallartimmat oqaatigineqareersutut Kujataani sikorsuit angallannikkut akimmisaartitsipput. Kunngikkut qaqortuliarnissaraluat taamaatiinnarneqartariaqalerpoq. Kujataaniinnerminnili sumiiffiit assigiinngitsut takusaqarfigaat. Narsarsuarmut juulip tallimaani timmisartoriarlutik ulloq taanna igalikuliassallutik Itillimut niupput. Itillimiillu Igalikup tungaanut pisullutik. Aqqut taanna immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Kunngi Frederiummi aataavata, kunngi Frederik qulingiluaata 1952-imi tikeraarami aqqutiginikuuaa. Taamaammat kunngip aqqutaanik taaneqartarpoq. Kunngillu aataami tumai atuarlugit Igalikumut nuimmat innuttaasut takuniaasut utaqqilluataarput. Takuniaasut Igalikormiuinnaanngillat, ilaat avataaniit tikillutik kunngikkuleriartorput. Qaqortormiivugut. Taava maanga suisi? Tassa kunngikkormiut alakkarusullugu maanngartugut. Ilaqutariilluta. Qanoq ilissinnut pingaartigigami takunissaa? Tassa alutorsassamaartukuluulluta maanga alakkaavugut. Kunnginngornikuugatta pikigilaarlugu. Sidder lidt her. Vi sidder lidt. Tusind tak. Og modtagelse. God dag. Så skønt. Tusind tak. Igalikormiullu tikinneqarnertik nuannaarutigeqaat. Tassa tamakku tikikkaangatta nuannaarutigisaqaarput. Aamma ukiut siuliini takusarparput. Taakku nunatsinniikkaangamik aqqusaartarmata tamakku nuannaarutigisaqaarput. Tassa taamaappoq. Malene Petersen, Danmarkimi najugaqartoq, savaateqarfimmut Tasilikuluummut tikeraarnini iluatsillugu igalikuliarsimavoq. Dronningimi takorusuissimavaa. Tassa dronningi Danmarkimi takunaviannginnakku maanga imaalluta takoqqippara. Kunngimi? Kunngi aamma. Tamaana for 10 år siden aamma maaniippunga. Kunngissaagallarmat. Meeqqat mikisuusut. Ilassiviuk? Aap, kutaartorujussuuara dronningi. Oqaloqatigalugulu. Suna oqaloqatigiissagaat? Pinnernera, kusanarnera, dronningiilluaqqullugulu. Dronningi siulliullugu taasajaartorujussuuvoq. Soorluuna dronningi assut nuannarisorujussuuvoq? Assut nuannarisorujussuuara dronningi. Sooruna? Kronprinsessiigallarmat nuannarilerpara ukuarigatsigimmi. En dejlig gåtur op over fjellene. Ukuarpullu tikeraarneranni tusarfigerpiarsimanngisarput tusagaqarfigilaariartigu. Dronning Maryp nunatsinnut tikeraarnertik ingammillu meeqqatillu tikilluaqqulluarneqarnertik qujamasuutigalugu oqaluttuarpoq. Jeg synes, det har været en stor glæde at rejse med vores børn. Og se, Meeqqatta angaleqatigiinnerat Kalaallit Nunaallu qanoq misigisaqarfigineraat takullugu assut nuannerpoq. Kingullermik pingasuinnarnik ukioqaramik eqqaamasaqarpallaanngillat, pinngortitarlu kusanarluinnartoq, aamma kalaallit qanoq misigisaqarfigineraat takusinnaallugu nuanneqaaq. Immikkullu maluginiagaqarsimavoq. Det med, at det er Ivalo og Minik, det også understreger den Ivalumik Minimmillu taagorneqarnerat kunngikkormiut Kalaallit Nunaatalu misigissutsikkut qanoq atassuteqarnerannik takutitsisorujussuuvoq. Tamannalu meeqqatsinnut ingerlateqqikkusupparput. Sikorsuaqarpallaarsimanngippat tikeraat Kujataaniinnerminni Qaqortumi unnuisussaanikuugaluarput. Qaqortumulli tikissinnaannginnamik Igalikumi unnuisussanngorlutik. Taamaalilluni Igaliku kunngikkormiunik siullermeerluni unnuisoqarpoq. Tassa immikkuullarusumik eqqaamajuassavara inuutillunga, siullermik oqaluttuarisaanermi Igaliku nunaqarfinnguaq kunngimik unnuiffigineqarmat. Taanna assut immikkuullarissutut takorusuppara, eqqaamarusuppara. Aammalu tassa siullerpaamik kunngitut, dronningitullu nunatsinni tikeraarnermini aamma Kujataa aamma eqqaamammassuk taanna aamma nuannersumik eqqaamarusuppara. Sikorsuillu taamaalillutik Igalikup kunngikkormiunik unnuiffigineqarnissaanut aqqutissiuussipput. Kunngikkut qularnanngitsumik nipaassuarmi savarpalaamilu sinissinnarlutik ulloq aallarfissartik iterfigaat. Tamatumuunami Narsaliassapput angerlamullu aallariartunnginnerminni Qassiarsuk aamma aqqusaassallugu. Ulloq kingulleq tikeraarfiat siallingaatsiarpoq. Sialleraluaqisorlu Narsami innuttaasut tikittoortussaagamik niuffiukaapput. Sialleqaaq. Kisianni tassa sialissaqaanavikkatta. Kisianni qatsingagami ajunngilaq. Taannartaa ajunngivara. Taamaakkaluartoq taanna sialu uniffiginagu maaniipputit. Sorujoorpit maani? Tassa ullaakerseeriarlutit kammaga maani tikeraartorigakku Danmarkiminngaanniit. Timersortarfiliariarlutit alakkalaariarlugu maanngarpugut paasillugu maani tikitsissaasoq. Aamma kisianni assammippara tassa tikilluaqqullugu Narsami inuit akornatigoorlunga. Nuanneqaaq imaallaat aamma tassa assaatigut tikilluaqquarluta Narsamut. Tikeraat ulloq aalalluarfigeqqissagamikku kommunip allaffiata saanukaqqaarput, tamaanilu orpimmik naatitsillutik. Kingorna timersortarfiliarput, taqqamanimi timersoqatigiiffiit arlallit assigiinngitsunik takutitsissapput, sunaaffalu timersortartut ilaat kunngimut unamminialeramik. Nerrivimmi arsaarartartoq Polle Isbosethsen kunngimik inuunermini unammisaqarnikuulluni oqaluttuarsinnaanngortut ilagaat. Aat kunngi unammigiga. Pinnguartugut. Pikkori. Pikkorinneqaara. Qanoq naatsorsuuteqarfigigaluarit? Uanga pikkorinnarilaasallunga. Naamik, ajunngilaq, pikkoreqaaq. Qanoq inerneqarpa unamminersoq? Nuannarivaa. Kina ajugaava? Naamik ajugaasoqanngilaq. Pinnguaannarpugut. Kiagilerama immaqa uniinnarama. Ja. Kunngi unammillugu qanoq kiagunnarpa? Assut, aajuna sussaanngilanga kiaginngaarama. Timersortartullu piareersarluarsimagamik timersuutinik takutitsisut siumugassat imaaginnavipput. Ilaat iikkami nangiajueqalutik innartorput. Aamma isikkamik arsaattartut tamaaniipput. Tikeraallu isertitseriaqattaarmata pissangattunnguaqarpoq. Den vil ikke gå. Kunngikkormiut malittaalu ullaap tungaani Narsameereerlutik angerlannginnerminni nunaqarfimmik suli aqqusaagassaqarput. Taamaammallu qassiarsuliartussanngorlutik. Angalaqataasullu Narsamiit aallaannartugut aqqutaani nannumik naapitseriataarsinnaanitsinnik paasitinneqarpugut. Kujataani sikorsuaqarnerani nannut illoqarfinnut, nunaqarfinnut savaateqarfinnullu aasaq manna qanillattoqattaarput. Kunngikkullu angerlamut aallarluinnalerlutik nanorsiuleraluaramik angalaqataasut sinnerisulli pissangasimassaqaat. Aamma borgmesteri pissangalersimagaluarpoq. Tassa nanoqarnerarneraqarami taava kisianni tassa sunaaffa nanoq kangerluup illuatungaanut pereersimasoq. Illuatigut misissuataaraluaratsigu arlaatigut takusinnaasoralugu uggornaraluartumik paasisinneqannginnatta tassani illuatungaaniittoq. Iluatsinngitsoorparput. Taanna uggornalaarpoq. Qanoq ilissi umiatsiassinnik qisuariarparpisi? Tassa uanga aallartinnata Narsamiilluta paasereeratsigu. Taamaammat nalunngereerparput, taamaammat una tassuuna ingerlatikkippat umiatsiat. Kisianni tassa maannamut takunngilarput. Takorloornarsinnaagaluarpoq qanoq issimassagaluarnersoq takussagaluarpoq. Suu, immikkuullarissimassagaluaqaaq kunngi siullermik nunatsinni tikeraarnera taamaalilluni nannumik takusiffigisimassuugutsigu. Tullissaani taanna isumagisariaqassuarsi. Ja. Tikeraat nannumik naammattuinngikkaluartut sillimaniarneq eqqarsaatigalugu politiit Qassiarsummiinnerminni aallaasilisartut takuneqarsinnaapput. Naallu kuuinnavilluni siallilertaraluartoq Qassiarsummiut tamaanilu takornariat kunngikkorsiorlutik alutorsaapput. Aamma sialui apeqqutaatippallaarneq ajoramik maanimiut. Taama oqaraanni. Sila sungiusimaannarparput. Ila sungiusimaannarparput. Aasaq mannami aamma siallillattaarnermi sungiusimaannarparput. Qassiarsummiuinnaanngitsut aammali tikeraat tusagassiortut assiliisullu ilanngullutik sialuk sungiusimaannanngikkunikku naleqqussarlutik sullipput. Kunngikkormiullu angallassisulerlutik pisuttuarsinnarlutik nunatsinnut tikeraarnertik naggasertussanngulerpaat. Aallannginnerminni assiliseqattaaqqaarput. Kunngi Frederiup tikeraarnini nuanneraluartiinnarpaa. Det har været en fantastisk tur, meget komprimeret. Selvfølgelig alt for kort i min verden. Der er så meget mere, der tålte mere tid og mere, ja, kig og skue ud over det her fantastiske landskab og det her land, som i sig selv jo allerede har bjergtaget mig for mange år siden. Så, ja, angalanerput nuannerluinnarpoq, sivikippallaarujussuarlunili. Nunami alianaalluinnartoq ukiorpassuillu matuma siornali ungagilersimasara piffissaqarfiginerorusunnaraluaqaaq. Taamaammat oqaatsikka uteqqiinnassavakka, uteqqilluni nuanneqaaq. Maannalu kunngitut maaniippunga. Tulluusimaarnaqaaq. Kunngimmi nunarput kunnginngornissaminut piareersarnermini iluaqutigisimavaa. Grønland har jo præget mig, og Grønland har styrket mig igennem årene til det, jeg står foran nu. Kalaallit Nunaat uannut sunniuteqarnikooqaaq. Kalaallit Nunaatalu ornitannut, tassa atuuffigilikkannut ukiorpassuarni nukittorsartarnikuuaanga. Maaniinnera tulluusimaarutigaara. Angerlarsimasutullu misigalunga. Nuliara nukarlequtigullu Minik Ivalulu tikilluaqqusaalluarnerput qujamasuutigeqaarput. Iluataqaagut ilassilluarneqarlutalu. Og tak for toget. Ja, selv tak. Ja, i alle slags vejr. Ja. Kunngikkormiut qaqugu nunatsinnukaqqissanersut nalunarpoq. Qaquguli tikeqqissanersut Dronning Mary aallanngitsiartoq KNR-imiit aperaarput. Hvornår kommer de tilbage? Forhåbentlig meget snart. Neriuppunga qanittukkuusinnaassasoq, sulimi misigisassarpassuugaluarput, aamma pinngortitamiinnerorusukkaluarpunga. Pinngortitamiinneq nuannareqaara, eqqissisarpungami nuannaalerlungalu. Kalaallit Nunaannilu pinngortitaq alianaannerpaanut ilaavoq. Og tager de deres svigermor med? Sakit ilagiumaarpisiuk? Hvis hun overhovedet havde mulighed for det. Periarfissaqartuuguni qularinngilara angalanermut imaattumut peqataarusussagaluaqisoq. Taamaalilluni kunngikkormiut avannaarsuaniit Kujataanut Illoqarfik nunaqarfillu 11-it ulluni arfineq-pingasuni aqqusaarlugillu tikeraareerlugit nunarput qimallugu angerlartussanngorput. Tamarmillu oqarnerat naapertorlugu nuannaraluartitsiinnaramik qaqugu tikikkumaarnissaat nalunaraluartoq pissangatigiinnarsinnaalerparput.